Salom mejuah-juah man banta kerina. Sope denga si benaken kebaktinta, mari sipuji Tuhan lebe i bas ndende, i bas kita rede, Enda Aku, o Tuhan. Mari kita bengket ku kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari enda. Mari sidengkehken momota. Majelis ras jemaat nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, banci hubungindu majelis. Selamat ulang tahun. Majelis Runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang ras senina si berulang tahun i bas tanggal 2 September seh ku tanggal 8 September 2024. Man bandu si langa tercatat i bas momo enda, banci hubungindu ke sekretariat guna ncatatkenca. I jenda lit 11 kalak turang seninata si berulang tahun. Momo majelis bidang umum. Si pemena penggalangen dana arah janji iman enggo ilakoken i bas wari Minggu 21 April 2024 guna pembangunen ras renovasi gedung GBKP Runggun Yogyakarta. Bagi anggota jemaat si enggo menyataken janji iman, bage pe si langa mereken atau pe nyetorken arah rekening panitia pembangunen ras renovasi gedung gereja i Bank Mandiri atas gelar Jose Rizal Ginting, nomor rekening 1370023413426, gelah banci ipesehndu. Si peduaken, rincian saldo arah kegiaten si enggo ibenaken guna penggalangen dana renovasi gerejanta per 31 Agustus 2024. Emkap hasil janji iman si ilakoken kita bulan April seh ku Agustus, buena 892.750.000 rupiah. Saldo lelang-lelang pembangunan 107.149.000. Realisasi tanggal 31 Agustus 2024, emkap 461,2 M. Jadi persentasena 51,6 persen. Seterusna, penggalangen dana secara klasis Bekasi Denpasar enggo ilakoken i bas wari Minggu 23 Juni 2024, inganna i Gedung Pertamina Cempaka Putih, Jakarta. Jumlah dana si terkumpul emkap 2 M 25 juta. Seterusna, ibadah ras liturgi arah hasil sidang Majelis Runggun tanggal 5 September 2024. Rikutken keadaan waktu ibadahta, maka arah SMR-ta mejile mempersembahken lagu pujin bas kebaktin maksimal waktuna 5 menit. Seterusna, bas kebaktin kecuali perayaan, maksimal persembahan telu pujin. Bas ibadah minggu pertama bage pe minggu ketelu, lit lagu pengajuk man banta guna mabai kita setia man Tuhan. Enggo ilakoken surat pengunduran diri i bas Evan Tarigan, Bapak Evata Tarigan selaku Ketua Mamre per tanggal 2 April 2024. Enggo ibuka pendaftaran peserta katekisasi, janah ibenaken pembelajaran bulan September. Banci idaftarkenndu ku majelis runggun. Peserta si enggo terdaftar, emkap Angel Ninka Monica Sihombing, dua, Dewa Gede Aginta Putra Aditya Mika, ketelu, Jevo Elmer Ezekiel Tarigan, sipeempatken Risia Nienta Kesia Sihombing, pelimaken Samuel Kurnianta, sipenemken Teresia Carolina, sipepituken Kerin Virena Beru Surbakti, waluh Eunike Angeli Narita Beru Bangun, sipesiwahken Albriam Bangun, sipesepuluhken Brian MG Cana Jore Sebayang. Man kerina peserta ras orang tua peserta katekisasi iarapken kerehenta wari enda, wari Minggu, 8 September 2024, kenca dung ibadah pagi pukul 10.30 WIB i ruang konsistori. Sipenemken penangkuhen pertua diaken Runggun Yogyakarta ras Perminggun Solo, periode 2024-2029 ilakuken i bas ibadah Minggu, Minggu pagi tanggal 22 September 2024. Pemilihan BPMR periode 2024 sampai 2029 ilakoken i bas tanggal 29 September 2024 kenca dung ibadah pagi. Pelantikan BPMR periode 2024-2029 ilakoken i bas wari Minggu kedua bulan Oktober 2024. Sipepituken sue bagi sidang Majelis Runggun, Kamis tanggal 5 September 2024, mejile adi pemakaian ruangan ilakoken alu mehuli. Gunana e me ieteh jadwal pemakaian gelah ratur pemakaian ruangen. Cara kita make ruangen terinfo ku sekretaris. Nomor HP 0822 2719 9937, bage pe ras kerjasamata meningkatkan pemeliharaan ruangan, meningkatkan jadwal pemakaian terorganisir alu mehuli. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bidang Marturia, alamat Sekretariat Perminggun GBKP Solo, Jalan Insinyur Sutami nomor 88, Pucang Sawit, Kecamatan Jebres, Kota Surakarta, Jawa Tengah. Alamat gereja, GKJ Immanuel Wilayah Ngoresan, Jalan Ngoresan Jebres, Kecamatan Jebres, Kota Surakarta. Jadwal ibadah i Solo, Minggu pukul 11 WIB. PA Permata i Solo, Jumat pukul 20 WIB. Peduaken, perban acara penangkuhen ras pengukuhen pertua diaken periode 2024 seh 2029 i bas Minggu 22 September 2024, maka kebaktin i Perminggun GBKP Solo ipersada ras kebaktin i Runggun GBKP Yogyakarta. Iarapken kerina perpulungen PI Solo segelah ikut kebaktin ku Runggun, Yogyakarta. PJJ sektor Korinti, Galatia, Pilipi banci sinen i bas WA grup sektorta masing-masing. Bage pe PA Moria, Saitun, ras Mamre enda pe banci sinen i bas grupta masing-masing. Bagenda momo i bas gerejanta i bas tanggal 8 September 2024. Mari sibengketi ku kata penaruh. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata. Si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. Minggu enda me mbabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari dage sibengketi kebaktinta enda alu pusuh ersembah man Tuhan. Mari ras-ras kita tedis kerina. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. I bas kitab Ende-endenta 205, bagin si pemena, pedua ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakna. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Anak-anak kami tupung anak perana, balilah min desken batang kayu si turah alu megegeh. Janah anak-anak kami si diberu tupung si nguda-nguda, jadilah desken tiang si ihiasi i bas suki-suki istana. Masmur 144 ayat 12. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 249, bait si pemena ras si peempatken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda, mari sibaca alu responsoria, siperdiateken bagenta masing-masing. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna. Jadi temanna mpekena-kena bangsana. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarna nehken sura-surana i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Anak permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata masu-masu ras engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Ikuhi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta 213, bait si pemena, si peduaken ras si peteluken. Berita si ncidahken dosa manusia, mari sialoi kari alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 380, siendeken dua kali. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejata? Mari sibabai ku paksa teneng. o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nimbang pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja, alu makeken permata jadi rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras natang-natang ia. O Tuhan, alemi min kami. Perpulungen, mari ras kita tedis. Sibegiken berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina. Kita si enggo ngakuken dosanta nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icekepNa padanNa, tetap Ia nggit ngalemi dosanta, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 165, bait si pemena ras si peduaken. Banci kam kundul. Sope ngoge Kata Dibata bagin si pemana, mari sibegiken lagu pujin i bas Anakta Permata, Jopanka Beru Pinem. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Penolongku yang setia. Bujur man anakta Jovanka beru Pinem, Dibata si masu-masu kam i bas pelayanenndu. Mari sibuka Pustaka Si Badiata, ngoge Kata Dibata, bagian si pemena, ibuat i bas Keluaren 33 ayat 7 seh 11. Keluaren 33 ayat 7 seh 11. Ioge kami secara tunggal i mimbar nari. Kemah ingan Tuhan tading. Adi ipajekken bangsa Israel kenca kemahna, minter ka ibuat Musa Kemah Si Badia e, jenari ipajekkenna ndauh sitik i bas ingan erkemah e nari. Kemah e igelari Kemah Perjumpan ras Tuhan, janah ise pe si atena nungkun man Tuhan, lawes ia ku je. Katawari pe adi Musa lawes ku je, bangsa Israel tedis i bas pintun kemahna, janah ipernehenna Musa seh ia bengket ku bas kemah e. Kenca Musa bengket ku bas, tiang embun e minter nusur ku teruh, jenari ngandi i bas pintun kemah, janah Tuhan ngerana man Musa i bas embun nari. Enggo kenca idah bangsa Israel tiang embun e i bas pintun kemah, minter erjimpuh ia kerina. Tuhan ngerana pertala-tala ras Musa, desken sekalak jelma ngerana ras temanna. Kenca bage, mulihken Musa ku ingan erkemah. Tapi anak perana si jadi suruh-suruhenna, e me Josua anak Nun, tetap tading i bas kemah e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, i bas Minggu Permata enda. Radu ras kami kerina reh ngadap man baNdu, ngaloken kataNdu, mpegegehi kami, uga kami ngidah anak-anak kami, Permata, uga Permata banci berkolaborasi ras orang tua, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah keluarga, jadi pemimpin masa depan, janah ngaloken kata e tiap wari. Ngaloken gegeh i bas Tuhan tiap wari, mbabai kami kerina rembak ras Kam. Radu ras kami sitatang-tatangen, radu ras kami rawin jembah sada ras si debanna, gelah banci kami bengket ku bas kataNdu, maka tek kami KesahNdu si Badia enggo ringan bas kami kerina. Ya Tuhan, kami percaya di dalam kasih karunia-Mu yang begitu besar, tidak terpikirkan oleh manusia, Roh Allah telah hadir dan mendiami hati kami, membawa kami di dalam satu persekutuan, satu Allah, satu di dalam Roh Allah, satu di dalam kasih karunia-Mu. Untuk itulah kami percaya, karena hari ini, hari di mana kami boleh bersama-sama bergandengan tangan di dalam kasih Kristus, untuk menaikkan doa-doa kami, untuk mengimani bagaimana kasih Tuhan begitu besar bagi kami. Tuhan telah memberikan waktu dan zaman kesempatan buat kami untuk saling mengasihi, saling mendukung, saling memotivasi Permata dan orang tua, orang tua dan Permata, Permata dan adik-adiknya. Kami satu keluarga di dalam kasih Kristus. Berbicaralah kepada kami, ya Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. KemahenNdu si percayakenndu wari enda guna nehken kataNdu. Kam masu-masu, Kam si mereken gegeh kengasupen keriahen man kami kerina, ialoken kami kata enda. Terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan, mari sialoken Kata Dibata i bas 2 Timotius 2 ayat 20 seh 26, iogeken kami secara tunggal. I bas padan si mbaru, 2 Timotius 2 ayat 20 seh 26, ogeken kami, bagenda Kata Dibata man banta kerina. 2 Timotius 2 ayat 20 seh 26. Bagenda Kata Dibata siogeken, iogeken kami secara tunggal. Perikop enda si erdahin si dat pujin. Ayat 20, I bas rumah si mbelin lit erbage-bage pinggan ras mangkuk. Lit si ibahan i bas pirak nari, bage pe i bas emas nari, janah lit ka pe si ibahan i bas kayu nari, bage pe i bas taneh nari, taneh dah nari. Lit si ipake guna keperlun si mehaga. Lit si ipake guna keperlun biasa. Adi lit kalak si mbersihken dirina i bas kejahaten-kejahaten enda nari, ipakeken me ia guna si mehuli. Sabap enggo iendeskenna dirina dingen erguna man tuanna. Enggo isikapken ia guna ipake i bas dahin si mehuli. Tadingkenlah sura-sura si jahat i bas kalak nguda. Usahakenlah ndalanken kai si tuhu-tuhu ngena ate Dibata. Nehken tanggung jawabndu selaku kalak si tek. Nehken keleng ate dingen nggeluh alu dame, raduken kalak si tutus mindo penampat man Tuhan. Ola campuri percakapen si sia-sia dingen la rorat. Itehndu maka arah si turah perubaten. Suruh-suruhen Tuhan la banci rubat. Arus ia mehuli man ise pe. Sekalak guru si mehuli dingen sabar, janah alu lemah lembut ngajarken kalak si erlawanen ras kam. Banci jadi ibereken Dibata man kalak enda kesempaten jera i bas dosa-dosana nari, dingen meteh si tuhu-tuhu ngena ate Dibata. Alu bage, jore ukurna mulihken janah pulah ia i bas siding Iblis nari, si enggo nahan, naban dingen maksa ia ngikutken sura-surana. Terpujilah gelar Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat Minggu. Shalom man bandu si mbaru reh ku Jogja ibadah pertama wari enda. Lit, shalom. Oh, ya, terima kasih, puji Tuhan. Bujur, Dibata masu-masu kam, i bas kam enggo ikut ibadah wari enda. Bage pe radu ras kita kerina, ngataken bujur kita man Tuhan, adi jumpa kita ras temanta, sisalamen kita. Apai ka sada rumah pertoton enda? Adi mbaru sidah, mi sisalamen, janari kam teman. Oh, bage. Amin. Iya, puji Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas wari enda, e me Minggu Permata. Ya. Ndai kami tadi, kami menunggu di belakang, itu ada anak Permata bermain gitar. Mungkin dia pemain musik, ya. Ada anak sekolah minggu. Namanya juga anak-anak. Yang satu masih kecil, yang satu lagi juga masih kecil. Jadi yang anak laki-laki yang masih kecil ini mungkin sedikit mengganggu. Apa kata abangnya? "Dekku, kita laki-laki sejati, dekku, ya. Jangan mengganggu anak perempuan, ya." Gini kata anak laki-laki itu, "Oke, tos dulu. Kita laki-laki sejati. Sampai besar kita nggak boleh ganggu-ganggu anak perempuan, ya." "Iya, Bang," nina. "Aku cirom aku, meriah kal kuakap bage ngidah. Uga abangna ngajari agina. Uga agina pe meriah kal akapna." E maka ngataken bujur kal kita man Tuhan, dame kal siakap adi bas rumah Tuhan, kerina rupa ayo enggo mehuli kerina. Amin. Salamen kita kiri kanan, dame Kristus ninta, nen ayonta. Ayonta banci si nen. Wajah kita bisa kita lihat? Bisa. Kalau kita senyum sama orang, itu juga wajah kita, dia senyum juga. Kalau nggak senyum dia, kita tetap tersenyum. Amin. Jadi hari ini, di dalam melegakan hati kita, kami sangat bersyukur. Bujur kal ninta man tim musik, adi kami mis kal nikmati kami, andiko. Ih, pantas ya, Moria juga ada hari ini ya. Tuhan berkati ya, semua tim musik juga. Semua kita. Ada suasana surga kah hari ini di hati kita? Ada? Siapa dia? Saya, ma bage, kita. Terimalah suasana surga itu. Abaikan pikiran kita yang mungkin jengkel, abaikan semua. Dan nikmati kebesaran Tuhan di dalam hidup kita. Jangan pernah merasa tersakiti. Jangan lewatkan berkat-berkat Tuhan itu. Masih kita bawa nanti pikiran kita, sekarang kita diberikan rahmat Tuhan. Ih, kualoken Tuhan, kualoken. Bahkan mungkin kita duduk pun ada perang pikiran. Ya, ada perang batin. Kualoken Tuhan berkatNdu, Tuhan, kualoken Tuhan. Aku nggak mau tidak berbahagia, aku mau berbahagia, Tuhan. Amin. Ya, berbahagia. Rebut kebahagiaan pikiran dulu sampai ke hati. Tarik nafas, haleluya, bujur Tuhan, bujur. Enda me wari Minggu. Enda me wari ibadah. Wari aku ngaloken kataNdu, wari aku ngaloken pasu-pasuNdu, Tuhan. E maka meriah kal siakap, si nen kawes kemuhen, ada anak, ada abang di situ, itu membuat kita bahagia. Ada orang yang baru bahagia. E maka ngataken bujur kal kita man Tuhan, wari enda temana, ndalanken si ngena ate Dibata. Adi bagi anak sekolah ndai, jumpa ka kita kata Dibata bagenda, mislah aloken. Enda nakan pertendin. Ndalanken si ngena ate Dibata. Adi sioge ndai i bas 2 Timotius 2 ayat 20 seh 26, ndalanken si ngena ate Dibata, maka i jenda malem kal ateta. Kami sangat bersyukur berjumpa dalam teks ini dengan Timotius dan Paulus. Saya merasa berjumpa dengan mereka. Saya membayangkan mereka ini sedang berdiskusi. Ada orang yang dewasa dan orang muda dalam surat ini. Paulus berkata, "I bas rumah si mbelin, nakku," nina, "lit erbage-bage pinggan ras mangkuk, nakku," nina. "Lit si ibahan i bas pirak, nakku. Bage pe lit i bas emas nari, janah lit ka pe i bas kayu nari, bage pe i bas taneh dah nari. Lit si ipake guna keperlun si mehaga, nakku. Ia ngerana bagenda ibanna anding-andingen. Saya berpikir, betapa indahnya ketika orang tua masih ada waktu, kesempatan berbincang-bincang dengan anaknya, bahkan memberikan ilustrasi untuk menyampaikan isi pikirannya. Indah sekali percakapan mereka. Timotius enda nandena sekalak Jahudi. Bapana kalak Yunani. Ia pe ipake Tuhan. Adi sioge bas PJJ si lewat, maka ia me anak-anak si ikelengi Tuhan. Bagaimana Paulus telah menjadi teladan bagi mereka. Paulus meteh uga carana menyampaikan, mpeseh sura-sura Tuhan. Baik secara budaya, baik secara ilmu pengetahuan, baik secara ekonomi, baik juga secara jasmani. Jadi empat bagin enda, baik rohanina, sosialnya, ekonominya, begitupun dengan jasmani. Janah i bas teksta enda, enda bagi ilmu pengetahuan dalam budaya. Itehna uga menyampaikan man anak rohani yang bernama Timotius ini dengan umur, begitupun sesuai dengan kemampuannya. Malem kal ateta adi kita orang tua sieteh uga menyampaikan apa yang mau kita pikirkan kepada orang muda, menyesuaikan dengan keadaan anak itu. Ini luar biasa. Orang muda mendengar pada zamannya ini adalah satu ilustrasi di mana langsung dapat dibayangkan. Adi gundari lit HP, ya, teknologi lebih tinggi. Mungkin kita juga belajar sedikit tentang teknologi dan bagaimana kita membuat teknologi bisa menjadi dekat dengan mereka. Tapi Paulus jenda ngatakenca, maka i bas rumah si mbelin lit erbage-bage pinggan ras mangkuk. Maksudnya dia mau mengatakan bahwa rumah yang besar itu adalah kehidupan kita. Bisa di gereja, bisa di rumah kita, bisa dalam pelayanan. Kam mau memilih yang mana, kam perabot yang mana, nakku? Perabot yang mana mau kam pilih? Mau yang dari emas? Mau yang dari kayu? Mau yang dari perak? Kam suka yang mana kalau kam diberikan pilihan ini? E maka, selanjutna katakenna jenda, enggo isikapken ia guna ipake i bas dahin si mehuli. Tentu lit dua bagin jenda, baik dari bahan yang emas, dari bahan kayu, tetapi ketika itu dipakai untuk pekerjaan yang baik, dia menjadi berharga. Di mana pun kita, dalam bentuk apa pun kita, kemampuan kita, kecil pun kemampuan kita, tetapi ketika itu dipakai untuk yang baik, maka itu menjadi berharga. Nilai kehidupan kita menjadi berharga sampai kita usia lanjut. Lit dahin-dahin si ate Tuhan, gelah meherga kita kerina. E maka uga gelah kita meherga? Ayat 22. Tadingkenlah sura-sura si jahat i bas kalak nguda. Jadi dimulai dari orang muda, umur yang masih muda, membiasakan diri untuk meninggalkan keinginan-keinginan yang jahat. Mungkin ada tokoh-tokoh yang disukai di dalam film, dia memang senang sekali tokoh penjahat. Ada orang muda seperti itu. Dan kalau ditanya, "Ya seru aja," katanya. Dia lebih banyak melakukan sesuatu. Maksudnya apa? Coba lihat, katanya. Mereka sebenarnya jahat, tetapi ingin menunjukkan arah yang baru. Versi mereka berbeda cara pandang mereka. Kita akan berpikir, "Wah, ini anak jahat ini. Ya, anak jahat ini. Kenapa dia selalu berpikir jahat? Kenapa dia selalu berpikir lebih umum kepada tokoh-tokoh yang lebih ekstravagansa gitu ya? Wah, kayak powernya besar begitu." Nah, ketika dikomunikasikan, mereka mencari sudut yang lain. Saudara-saudara, senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas ayat-ayat selanjutna katakenna pe, uga kin gelah jadi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata. Enda me si katawari paksa pe ibegiken i bas Kata Dibata. Ayat 23, "Ola campuri percakapen si sia-sia dingen la rorat. Suruh-suruhen Tuhan la banci rubat." Ini kegemparan-kegemparan yang mungkin akan terjadi dari teman. "Wah, dia itu begini, begitu, begini, begitu." Belum tentu. Ataupun yang kita lihat, "Wah, faktanya begini loh, begini, begini, begini." Belum tentu. Jelas i jenda ola campuri maksudna banci si pilah-pilah pikirenta enda. Baik kita ras anak Permata, baik anak Permata ras kita. "Siapa yang buat ini ya, ruangan ini ya, kok jorok sekali?" Belum tentu Permata, belum tentu anak sekolah minggu. "Kok berantakan banget ini selesai kegiatan?" Belum tentu mereka. Banyak hal, i rumah pe bage, i kantor, orang muda bekerja dan kita mungkin bosnya. Lenga bo tentu si pikirken kita e bage, kai maksudna. Mon-mon la sieteh uga dalan-dalan pikiren orang muda. Mungkin ia belok ke kiri, tapi tujuannya sama dengan versi mereka. Mungkin dia belok ke kanan, tujuan sama, tapi versi mereka. E maka kita pe perlu berkomunikasi ras menjalin hubungan yang baik dengan mereka. Hubungan ini janganlah melukai. Adi kita orang tua, selayakna kita lebih tahan menerima perbedaan. Selayaknya, ma bage? Enggo leben kita tubuh. Enggo leben melala pengalaman. Enggo leben kita ngaloken melala perbeben. Selayaknya kita sebagai orang tua lebih tahan menerima perbedaan dari anak-anak. I bas enda ngatakenca maka kalak si ndalanken si ngena ate Dibata menjadi ideal sekali, janah alu lemah lembut ngajarken kalak si erlawanen ras kam. Banci jadi ibereken Dibata man kalak enda kesempaten jera i bas dosa-dosana nari. Inilah ruang yang di ayat 25 ini menjadi sangat sensitif di dalam kehidupan kita. Sebab kita juga lemah, orang muda juga lemah. Minggu Permata ini, di mana kita mengingatkan, diingatkan kembali dalam usia mereka yang 76 tahun, ulang tahunnya tanggal 12 September, tapi hari ini Minggu Permata, ada ruang yang sangat sensitif di antara kita dan mereka. Mungkin kita merasa, "Ih, aku memang udah tua, bodoh kali aku. Kena beluh nakku, kena saja kerina." Pernah nggak dengar gitu orang tua ngomong? Kami dulu pernah, "Iyalah nakku, udah pande-pande kalian nakku." Karena apa? Kita protes. Mereka nggak senang cara orang muda yang memprotes. Bahkan perlu etika ya. Kemarin ada yang menelpon pendeta nih. "Sebaiknya diajarkan etika dong pendeta untuk Permata," katanya. Wah, maksudnya bagaimana? Kan begitu kan? Belum tentu yang dimaksudnya etika yang bagaimana. Artinya, jumpa dengan orang muda jauh lebih baik mendengarkan mereka dan mereka mendengarkan kita. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sinen i bas Keluaren 33 ndai, i ja Musa ras orang muda, ras kalak si nguda denga. Di dalam beberapa referensi mengatakan di sini, sepertinya, ya, sepertinya Yosua mulai muncul untuk menjadi pemimpin masa depan, walaupun sedikit sekali ayatnya. Mari kita lihat di ayat 11. Tuhan ngerana petala-tala ras Musa, desken sekalak jelma ngerana ras temanna. Kenca bage mulihken Musa ku ingan erkemah, tapi anak perana si jadi suruh-suruhenna, e me Josua anak Nun, tetap tading i bas kemah e. Ya. Kami membayangkan di sini berarti Josua melihat teladan Musa. Dia melihat orang tua rohaninya, yaitu Musa, yang telah berbicara kepada Tuhan hal-hal yang baik, dan dia suka mendengarkannya. Kami merenung-renung, apakah orang muda suka melihat kami untuk memuji dan memuliakan Tuhan? Gua ninta, apakah mereka suka melihat kita? Jangan-jangan keluar dari perkataan mereka, "Mama, Bapak rajin kali gereja, tapi berantem terus di rumah," nina. Ada anakku. Kita aja yang tahu ya. Mungkin juga perbuatan itu nyata di depan mereka, tapi ada solusi. Ketika kita tidak siangkan, la siangkan, berjabat tangan kembali dengan orang tua. "Kami sudah baikan kok, nakku." Dan dia tahu bahwa di rumah itu ada perdamaian. Aku secara pribadi tidak pernah melihat orang tua kami dulu berantem di depan kita. Jadi bayangannya rumah tangga itu baik-baik saja. Ya. Bayangannya baik-baik saja. Tapi ketika mulai mau menikah, Bapak bilang, masa-masa berantem itu pasti ada. Tapi masa-masa di mana menunjukkan diri kita juga berdamai dengan sungguh-sungguh sebagai pasangan di depan anak, itu sangat baik. Momen yang sangat baik. Bahwa segala sesuatu perubaten e banci iselesaikan. Artinya, anak-anak jangan dibiasakan berasumsi. Dari kecil anak-anak jangan dibiasakan berasumsi. Kok mama begini? Kok bapak begini? Mungkin begini. Padahal tidak selesai di pikiran mereka. Itu terbawa sampai kita besar. Terbiasa berasumsi. Mungkin itu kekurangan yang boleh kita selesaikan. Ya, apa yang boleh kita selesaikan? Mari kita lihat salah satu untuk menunjukkan, ini salah satu ya, cara kita, bagaimana kita meninggalkan asumsi. Kita lihat video ini. Energi dari ucapanmu dapat menciptakan realita hidup. Mari kita lihat. Ini ada tiga gelas yang dilakukan peneliti Jepang, Doktor Emoto, ya. Dan tiga gelas ini berisi nasi putih dan diisi air. Mari kita lihat. Dr. Emoto has conducted another interesting experiment. He placed rice into three glass beakers and covered it with water. And then every day for a month, he said, "Thank you" to one beaker, "You're an idiot" to the second, お前はバカ者だ。 And the third one, he completely ignored. After one month, the rice that had been thanked began to ferment, giving off a strong, pleasant aroma. The rice in the second beaker turned black. And the rice that was ignored began to rot. Dr. Emoto has conducted another interesting experiment. He placed rice into three Ya, sekali lagi, biar didengar, Nak. Biar kita perhatikan baik-baik. He said, Sekali lagi. "Thank you" to one beaker, "You're an idiot" to the second, お前はバカ者だ。 And the third one, he completely ignored. After one month, the rice that had been thanked began to ferment, giving off a strong, pleasant aroma. The rice in the second beaker turned black. And the rice that was ignored began to rot. Dr. Emoto has Bujur. Apa yang kita dapatkan dari ilustrasi ini? Ya, Dr. Emoto ini dari Jepang melakukan satu penelitian. Apakah ini benar atau tidak? Perlu dicek kembali. Saya berpikir apakah saya coba tes gitu ya. Tetapi saya mau mengatakan di sini, adi siidah enda, penelitian itu di dalam ruangan yang gelap dan ditaruh tiga gelas. Mungkin memang sudah ada prosedurnya ya, sehingga ucapan yang pertama, ini ucapan energi kata-kata. Saya sangat menangkap energi kata-kata ini, luar biasa apa yang terjadi. Dan benar di dalam Yohanes 1 ayat 12, anak-anak Tuhan di dalam Yesus berkuasa di dalam nama-Nya. Ada kuasa Allah. Kalau kita menyadari ada kuasa secara universal diberikan itu. Dan secara khusus kita di dalam Yesus ada energi Roh Allah di dalam diri kita. Roma 8 ayat 11 ngatakenca, "I bas kam e lit Kesah Si Badia." Ada Roh Allah. Ketika kita menyadari dari ilustrasi ini tadi, kita melihat satu kata terima kasih, terima kasih. Satu kata bodoh, satu lagi diabaikan. Hasil yang paling mengerikan adalah diabaikan. Diabaikan, malah itu hilang. Banyak hal yang bisa kita tangkap di sini. Yang pertama, berkata-kata baik seperti yang dilakukan Paulus ini, ada energi yang masuk ke dalam hati pikiran Timotius. Berkata-kata di dalam kuasa Roh Allah ini sebagai tugas dan tanggung jawab kita, baik pendeta, majelis, keluarga, semua orang percaya. Kita mendapat kata-kata energi positif di gereja ketika kita bernyanyi. Kalau di daerah sekitar Kentungan, kalau nggak salah di situ ada ibadah setiap jam 5, jam 6, setiap hari. Kita masuk di wilayah itu, terasa tenang sekali daerah itu. Itu kalau nggak salah dekat rumahnya Pendeta Endah ya. Ya, tenang sekali. Ada energi yang di sana selalu diucapkan yang baik. Sehingga semua orang di situ, siapapun kalau dia baik juga ya merasakan, "Oh, kok tempat ini teduh." Ada channelnya ke hati kita. Adi jahat kita, sidarami ka kin channel jahat e. Kontak kita yang jahat itu pun kontak. Tapi kalau di dalam ada channel baik, maka channel baik akan masuk. "Kok tempat ini indah ya? Ada apa? Kok tempat ini kering? Sepertinya ada sesuatu. Lindungi kami, Tuhan." E pe menunjukkan kepekaan yang dalam di dalam Tuhan. E maka energi positif enda, adi sisadari lit bas kata-katanta enda, maka hasilnya ada bisa kita lihat tadi. Yang paling mengerikan ketika diabaikan. Yang diabaikan ini juga berasal dari pikiran kita. Ada kata-kata yang tidak baik bisa kita abaikan dan itu bisa hilang sendiri. Tapi ketika kita membalas, itu akan semakin banyak bahaya di sana. Umpamana rubat, balas membalas, itu energi marah, energi yang besar akan semakin menggelora di sana. Tetapi jika ada marah, jika ada tidak sesuai, energi baik ada di dalam diri kita, maka yang tidak baik itu akan hilang dengan sendirinya. Hilang. Tidak membalas adalah kasih yang besar, tapi melakukannya itu sangat sulit, tidak gampang. Untuk itu kita datang ke gereja untuk menerima kembali energi positif dari pujian. Adi rende kita ndai, energi positif bas udara enda enggo melala. E maka bas rumah Tuhan mulih ka kita energi negatif mis mengatakan kata yang tidak baik, energi positif berkurang, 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 minus. Kembali datang kepada Tuhan agar menaikkan energi positif, menaikkan sehingga jernih pikiran kita. Spontan bersalaman kepada orang lain, spontan mengucapkan kata berkat, itu berarti energi positif ada di dalam. Kita membersihkan diri kita. membersihkan pikiran kita. Benteng energi positif itu di dalam kuasa Tuhan sangat besar dan berkuasa. Tapi adi energi negatif, situhuna lahir pe kita, lahir dari orang tua, kita sudah membawa dosa di sana. Di dalam daging ini sudah ada dosa. Untuk sepanjang hidup kita melawan kedagingan, melawannya atau menerimanya, mentobatkan diri dengan energi dari Tuhan. Amin. Maka Permata sekalenda, adi idah maka ia ulang tahun, ntah la kam ikut ku jah, selamat ulang tahun. Itu energi positif. Tuhan memberkati kam, nakku. Damai sejahtera untukndu, nakku. Berdoa setiap hari untuk mereka, itu energi positif. Yang pertama mendapat energi positif adalah orang yang mendoakan. Maka energi itu akan berjalan mencari orang yang didoakan. Itu kalau kita bikin ilustrasinya. Menuju, karena di dalam Roh Allah menuju tempat di mana yang kita doakan. Karena Tuhan ada di sana. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mungkin enda sada bahan si bentukna banci semakin kita kembangkan di dalam budaya kita, di dalam PJJ kita, di dalam silaturahmi kita, dalam PA-PA kita, mari kita perbincangkan, menemukan hal-hal yang baru, yang membuat kita semakin baru. Sebenarnya tidak baru-baru amat, tetapi sudah menjadi membaharui kita. Amin. Energi positif e, perkataan si mejile e, harus disengaja. Harus disengaja mengeluarkan kata-kata baik. Setiap tidak baik ditip-ek, dicabut. Setiap tidak baik dicabut dan mencari kata-kata yang berenergi positif. Selalu mencari hal-hal yang baik. Walaupun kita terbiasa dengan marah, dengan menekan, memberi pelajaran supaya mereka mengerti, tapi ini perlu diperbaharui. Sangat tidak nyaman walaupun dicuekin orang lain, tetapi menerima dengan hati yang lapang membawa kita kepada ndalanken si ngena ate Dibata dengan lemah lembut nina ndai. Lemah lembut. Yesus sekali merawa i rumah pertoton. Dia memporak-porandakan, ya. Kemudian di dalam Sodom dan Gomora, Tuhan marah dan menyesal. Marah itu menyesal Tuhan. Kemudian hal-hal yang membawa hal yang harus dibersihkan cepat. Maka kita pe i bas jabunta, mari sinen perkataan-perkataan baik, hubungan sada ras si deban, dan mengklaim orang lain jahat sekalipun pernah jahat, pada saat ini belum tentu seperti itu. Ini agak sulit ya, sulit. Tetapi belajar untuk punya energi positif dan kritis. Kita tetap kritis. Justru orang yang belajar energi positif, kritis di dalam dirinya dan mengeluarkan, sadar mengucapkan apa yang diucapkan. Sadar bahwa ada kejahatan, tetapi kita memilih. Itu kesadaran yang bisa dipelajari dan diulang-ulang. Dalanken si ngena ate Dibata melalui energi positif arah kata Dibata tiap wari. Man anak si nguda, si enggo ngidah teladan bagi Josua ku Musa, bage pe Timotius ku Paulus, jadilah enda man banta kerina. Ogeken kami invokasio Mazmur 144 ayat 12. Anak-anak kami tupung anak perana, belilah min desken batang kayu si turah alu megegeh, janah anak kami si diberu tupung si nguda-nguda, jadilah desken tiang si ihiasi i bas suki-suki istana. Kita aminkan ayat ini untuk anak-anak kita yang laki-laki, anak-anak kita yang perempuan, menjadi anak-anak yang kokoh imannya, memiliki integritas di dalam rohani, di dalam sosialnya, di dalam ekonominya, dan di dalam jasmaninya. Adi sikembangken tuhu melala si man percakapenken. Tapi i bas enda radu ras kita ikut PJJ, ikutlah PA, gelah banci si bahas enda terbagesen i bas Kata Dibata. Dibata mereken kata man banta wari enda, ndalanken si ngena ate Dibata, jadilah man banta kerina. Mari kiri kanan salamen kita. Kita katakan, mari ndalanken si ngena ate Dibata. Mari sidalanken si ngena ate Dibata. Ya, belajar memilah asumsi. Asumsi itu satu kebenaran yang kita pikir benar, belum tentu. Ketika kita ucapkan, ada dampaknya. Dampak ini perlu dipikirkan. Mau positif, negatif, itu tergantung bagaimana kita mengatakan dan isi pikiran kita bisa terjadi. Katakanlah hal-hal yang baik. Penuhilah kuasa Tuhan di dalam perkataan yang baik, sehingga itulah yang jadi. Terpuji gelar Tuhan i bas kinitekenta. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, ngataken bujur kami man bandu. Enggo ialoken kami pasu-pasu Tuhan, ngadapi tantangen-tantangen geluh, terlebih diri kami, dimulai dari diri kami. Merespon diri kami dan mendeteksi diri, menyebutkan hal-hal yang baik dan mengetahui hal yang jahat, tetapi memilih yang baik. Dan kami diberikan kesadaran untuk melakukannya. Paulus, Musa telah menjadi teladan. Ajarlah kami suka melakukan yang baik, suka melakukan belajar, suka belajar hal-hal yang baik dan peduli. Kepedulian ini mendukung motivasi, imajinasi, asumsi yang baik. Untuk itu, ajarlah kami bersukacita selalu di dalam Tuhan, karena di dalam energi yang berlimpah-limpah dalam pujian, dalam doa, dalam kasih Tuhan, meminimalisir nilai-nilai negatif, bahkan berubah menjadi positif. Kami berbahagia menjadi orang-orang yang membawa berkat. Malem ate kami enda rehna bas Kam nari. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, sibelasken alu sikap sempurna, sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubur i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Genduari mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Bilangen 18 ayat 19. Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus, si ipersembahken man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, bait 1 seterusna, Ermengkah Ukurku. Terpujilah gelar Tuhan, ibereken kesempatan man banta untuk ertoto pribadi lepas pribadi. Ntah lit pemikiren kerna kalak si deban selama enda, ntah benar ntah lang, serahken man Tuhan. Mungkin sering kita mengucapkan kata-kata mengklaim orang lain, menuduh, bahkan belum ada bukti. Sekalipun ada bukti, biarlah Tuhan juga memberikan jalan keluar untuk mengampuni, mencari solusi, dan menjadikan kita bahagia. Berbahagialah kita karena sukacita Tuhan ada dalam diri kita. Berdoalah, mintalah kepada Tuhan kekuatan sehingga kita boleh menjalankan kasih karunia Tuhan yang telah diberikan kepada kita dengan baik. Bahkan melepaskan hal-hal yang menyesakkan hati kita, lepaskan di dalam Tuhan. Mari kita satu di dalam doa. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. Terpujilah gelarNdu, i bas wari enda enggo aloken kami kataNdu, i bas Minggu Permata. 76 tahun Permata kategorial tepat i bas tanggal 12 September enda. Kam masu-masu anak-anak kami si nguda denga. Harapan keluarga, harapan bangsa negara, harapan gereja. Melala si niarapenken man bana. Proses ia jadi pemimpin. Kami sebagai orang tua melala kekurangan, ampuni kami. Proses ia dewasa, mulai kitik-kitik nari seh asa genduari melala kekurangan kami, ntah pikiren, ntah perkataan, ntah sikap. Ampuni kami, Tuhan. Bage pe kami genduari sebagai orang tua, ntah lit denga iakap kami la tengteng, la payo orang tua kami. Ampuni kami, berekenNdu kami gegeh kengasupen. Bage pe orang tua nandangi anak-anakna, kempu-kempuna, kela permainna kerina, Kam masu-masu, sebab ia enggo jadi orang tua. BerekenNdu tetap kesabaren, gegeh, kengasupen, keriahen i bas Tuhan. Mindo gegeh i bas Tuhan, kata wari paksa pe. Arapen kami maka anak-anak muda, Permata, banci ngaloken orang tua, terlebih orang tua ngasup ngaloken Permata, i bas perukurenna, i bas komunikasina, i bas ia membimbing anak-anak enda. Ajarlah kami orang tua erlajar, melala kerna anak-anak. Ajarlah kami, Tuhan, mperdiateken anak-anak enda alu keleng ate. KesahNdu si Badia ndemi kami kerina. Ertoto pe kami maka GBKP Jogja secara khusus, ingan anak-anak Permata bergereja. Maka ia pe gejapkenna uga keleng ate Tuhan i bas keluarga GBKP gereja enda. Bersilaturahmi, erkade-kade, ersosial, siperkuanen, janah banci sikeleng-kelengen. Kesabaren e rehna bas Kam nari, meriah ukur kami ngidah orang muda berkarya. Meriah ukur kami orang muda ndalanken Kata Dibata. Sedih adi lit Permata si ndauh bas Tuhan. Sedih adi kami ngidah Permata kurang tutus i bas perkuliahen. Tapi kami kerina ertoto gelah ia lulus, selesai, mejile kegeluhenna perban nggit ia ndeher bas Tuhan. Tuhan, ertoto pe kami kerna acara PPMB anak-anak kami i bas wari enda terakhir i Wisma Kinasih i Kaliurang. KemahenNdu si mbawa Kata Dibata bage pe liturgos ras tim majelis ras anak Permata i jah, Kam masu-masu. Bage pe enggo iban perkade-kaden merga i bas wari Jumat. Kam masu-masu kerina Tuhan acara-acara enda. Tuhu mbabai kami merasakan bagaimana uga keleng ate Tuhan keluarga i tengah-tengah GBKP Jogja enda. Kami adalah keluarga, semua anak-anak keluarga kami. E maka keleng ate e tuhu-tuhu rehna bas Kam nari ku pusuh kami. Notoken ia, ia pe tumbuh kembangna i bas pemimpin dewasa, tek kami terjadi. Kami pe ertoto Tuhan untuk senina turang kami si enggo nehken pengataken bujur, baik perpuluhen bage pe pengataken bujur i tengah-tengah runggun ras man kemahen Tuhan, Kam masu-masu kerina. Kam mereken kesangapen, rejeki, ukur meriah, katawari paksa pe, seh maka ia pe erguna i bas kegeluhenna. Bage pe kerina senina turang kami si enggo nehken janji iman, Kam mereken rejeki man bana, menahang ukurna nggalarisa, menahang ukurna idahna Tuhan i bas ia mereken si mehuli man Tuhan. Meteruk ukur kami kerina ngaloken persembahen i bas enda nari, seh maka pajek rumah pertoton enda alu mehuli, baik desain, baik ketahanen, baik bentuk, baik isina, baik si ndalankenca, kerina kami Tuhan, ajari kami meteruk ukur, seh maka si mehuli si ngena ate Tuhan idalanken kami. Tek kami rejeki kami ibereken Tuhan, tek kami terbuka rejeki e katawari paksa pe i bas keleng ate Tuhan. Tek kami Tuhan, maka la kami kekurangan sada pe untuk nekolahken anak-anak, untuk nekolahken keluarga si mungkin tading bas jabu kami, untuk mencukupkan kebutuhan rumah tangga, kerina icukupiNdu. Ajari kami Tuhan percaya, janah tek enda idalanken arah ukur si mehuli, pengerana si mehuli, sikap hidup si mehuli, seh maka kami ndeher ras Kam saja. Tuhan, mekuah ateNdu, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna diakonia, kerina kegiatan diakonia enggo idalanken i bas minggu enda, baik untuk man Permata si IPK 3,5 tanggal 15 September idalanken. Bage pe man anak kami si enggo iapuli untuk anak kami Sandes, Kam masu-masu kegeluhenna. Bage pe bas paksa enda kami pe paksana berduka arah keluarga almarhum Bapa Jeremia Meliala, i ja i bas tanggal 6 ndai Tuhan ngadap ia man bandu. Tuhan, luka i bas pusuh keluarga, Kam ngapulisa, Tuhan, la lit gegeh kami, Bapa. Tapi toto kami, pengarapen kami maka megegeh nande Jeremi, anak si kitik denga umur 10 bulan, 8 bulan, ku 10 bulan, Kam masu-masu ia, gelah banci ia, Tuhan, megegeh ngadapi keadaan enda. Mekuah ateNdu ia, Bapa. Kerina kami ngandung, kerina kami berduka, kerina kami labo ngasup, bas Kam ngenca ngasup kami kerina. Ndalanken si mehuli si ngena ate man keluarga enda, bage pe keluarga besar, baik arah keluarga Bapa Jeremia almarhum, bage pe nande Jeremia. Kam ngampulisa, Tuhan, Kam mereken gegeh. BerekenNdu ia gegeh, seh maka nese-nese sitik, terapul ia, bengket ia, ndalani kegeluhen enda. Idungina ka kerina si mehuli, si ngena ate Tuhan bas perjalanan hidup, si enggo percayaken Tuhan. Tuhan, mulih pe kari ia ku Jogja, bage pe terus erdahin, Kam Tuhan masu-masu, Kam mereken gegeh si mbaru. BerekenNdu ia kengasupen, tatang ia Bapa. Tek kami Bapa, ia pe ngasup. Endesken kami kegeluhenna. Kerina proses penguburen, liturgi wari enda, Kam Tuhan si masu-masu kerina keluarga. Bage pe kerina acara erdalan alu mehuli. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami, kerna kekelengen kami Bulang Meriel si enggo malem, Kam pe masu-masu kesehatenna, arah kesehatenna pe terpuji gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami sidang majelis klasis i Bali tanggal 13 seh 15 September 2024. Kerina majelis si ikut Kam masu-masu erdalan alu mehuli kerina. Kam si mereken gegeh si mbaru. Bage pe i bas tanggal 12 orientasi pendeta i Bali leben, Kam masu-masu perdalinen, kerina pendeta-pendeta ku Bali dem kejuah-juahen. Bage pe kerina kegiatan-kegiatan i runggun, baik PJJ Korinti, Galatia, Pilipi, bage pe kerina si mereken kontribusi i bas runggun enda Kam masu-masu, khususna pe enggo terlaksana ibadah buka usaha baru BPK Tesalonika. Kam masu-masu usaha enda bergandengan tangan ras kerina usaha-usaha perpulungen i tengah-tengah runggun kami erdalan mehuli kerina. Kerina ipasu-pasu Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kegiatan KKR, Mamre Permata Saitun kategorial erdalan alu mehuli. Bage pe khususna KTB Permata, gelah kami kerina erdiate kerna Permata, pengasup Permata pe, kelompok tumbuh bersama berjalan dengan baik. Tuhan, enda toto kami i bas wari enda. Jam doa tiap wari pe erdalan alu mehuli, Kam ka masu-masu ertambah-tambah si reh i bas jam doa enda. Bapa, kami pe ertoto untuk si berulang tahun, Kam masu-masu, Kam mereken gegeh kengasupen keriahen, gelah senina turang kami enda pe tambah gegehna guna muji gelar Tuhan. Enda toto kami, endesken kami man bandu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja, jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Padan kami, Tuhan, idalani kami kegeluhen enda setuju ras sura-suraNdu. Jadi usihen ras mambur kelawesen ate man sehulin kami. Dibata mereken undang-undang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena atena, si ngena atena Dibata. Uga dage ninta? Padan kami, Tuhan, ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejaNdu, dingen jemba ia ikut buat bagin i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Terpujilah gelar Tuhan. Mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 245, bait sada ras si peduaken, Adi Ras Yesus. Terpujilah gelar Tuhan. Mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amen. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. E maka mari ngataken bujur kita man Tuhan, si bengketi ku bas paksa teneng, sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sisalamen-salamen kita. E maka silanjutken ku selamat ulang tahun man bandu kerina, turang ras senina si berulang tahun i bas tanggal 2 September seh ku tanggal 8 September. Man bandu si tersurat, ntah pe si la tersurat i bas lembar momota, banci kari kam tedis kerina i bas inganndu sekalak-sekalak. Si pemena emkap pertua Nande Eri sendiri, aku sendiri ya. Si peduaken Gideon Ekiser Pinem. Apai kam, tedis kam bas ingan kudulndu naku. Anak Permata enda. Virgi Violin Beru Sinuhaji. Hadir kam? Atau naik mereka? Oh ya. Si peempatken Selviana Beru Sitepu. Banci kam tedis i bas ingan kundulndu. Si pelimaken Aldi Rivaldo Barus. Aldi Rivaldo Barus lit? La lit ari. Si pepituken Filia Yasa Ginting. Filia Yasa Ginting lit? PPMB kerina kuakap anak-anak enda ari. Si pepituken Dameria Seplianti Beru Tarigan. Nomor 8, Rani Karina Jeta. Rani Karina Jeta. Si pesiwahken Yeni Yosita Beru Barus. Yeni Yosita Beru Barus. 11, Jovanka Patricia Eva Prasta. Oh, Jovanta ya. Wah. Seterusnya Mikael Liasna Ginting. Pupus nande David, kuakap la reh ya. Jege sada nari si la tersurat, turangku kekelengen Bapa Tuah Ginting. Tedis kam. Ya, anakku. Ban selamat ulang tahun. Saya siapa yang berikan ya? Pertama-tama, enggo kualauken ya untuk pertua nande Erik. Selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Ada di sini. Bujur. Darat lit, darat lit si ulang tahun. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Ya, selamat ulang tahun, panjang umur man bandu anak-anak kami. Rajin-rajin kam kuliah, sukses i bas kuliahndu, bage pe kam si erdahin, bage pe kami orang tua, panjang umur kami, sehat-sehat kami. Tuhan memberkati kita semua. E maka, siterusken ku acara perkenalen. Mari man bandu turang ras senina kami, bage pe man bandu anak-anak kami, ntah sekalenda denga kam ras-ras kami erkebaktin i bas Gereja Yogyakarta, bage pe si enggo ndekah kam la reh ras-ras kita gereja. E maka, alu mehamat ipindo kami, mari reh kam ku lebe kerina. Mari senen kaus kemuhenta apai temanta si mbaru. Mari ku lebe kita kerina. Kam? Oh, enggo empat kah? Ya, mari, mari. Ya. Mari ku lebe kam. Si darat lit. Ya. Kam anak Permata si sebelah kanan. Orang lama kam kerina, anakku? Oh ya. Terpuji gelar Tuhan, man bandu kekelengen kami, banci Perkenalkenndu dirindu, kai mergandu, janari kam, kai tujundu ku Jogja. Mari, persilaken kam. Puji Tuhan, i bas wari enda banci kita radu ras ngelakoken kebaktin, ngikuti kebaktin i bas gereja GBKP Yogyakarta, ya. Perlebe bujur ning kami man bandu BPMR, pertua diaken, bage pe perpulungen Runggun GBKP Yogyakarta. I bas kesempaten enda meriah ukur kami, iberendu waktu man kami guna petandaken. Ipetandaken kami man kami, aku lebe pribadi, gelarku Bahtera, mergangku Sembiring Keloko, bere Pinem Ulun Jandi. Enda nande tengah jabu, gelarna Kristina, beru Ginting, bere-bere Tarigan, Tambak. Ingan tading kami genduari i Pancur Batu. Namorih, Kecamatan Pancur Batu. Kuta kemulihen aku pribadi, e me Pernantin, Kecamatan Juhar. Nande tengah jabu, kuta kemulihenna pe Namorih, Pancur Batu. Dahin kami ku jenda, ku Jogja enda, e me rujuken Adam Malik, Medan. Erkiteken nande tengah jabu, kurang lebih 3 tahun si lewat, ngalami operasi tiroid. Jadi, anjuren rumah sakit, 6 bulan sekali berkala harus kontrol ke nuklir. Jadi, kebetulan tahun si lewat kami irujuk ku rumah sakit Kopo Sentosa Bandung, tapi enda ndai erkiteken jadwal padat i bas nuklir kerna ablasi, nande tengah jabu ablasi i bas nuklir, jadwal padat i Sentosa Bandung, e maka kami ikirim ku Jogja enda, Rumah Sakit Sardjito. Puji Tuhan, ablasi enda enggo ilakoken minggu si lewat. Jadi, rikutken petunjuk dokter, hari Senin enda ialoken kami me hasilna, uga tindaken si enggo aloken Sardjito, guna banci ilaporken ku Medan mulihi. E maka, pindo kami ras-ras kita ertoto gelah hasil si pagi hari Senin ialoken kami, banci hasilna mehuli, janah alu kiniulin e, e ka me ate kami baba kami ku Medan, mungkin Selasa ntah Rabu, bage kira-kira. Jadi keanggotaan gereja kami, keanggotaan gereja e me i GBKP Runggun Namorih, Klasis Pancur Batu. Kebetulan i tengah-tengah gereja, kami pertua, i bas tahun 2019 enggo ngaloken tanda emeritus. E maka nande tengah-tengah jabu Nora emeritus, aku pertua emeritus mulai kin tahun 2019. Bagenda me kuakap si banci perkenalen kami. Ma enggo me bias, pertua? Bujur. Ya, bujur mbue kataken kami man bandu, i bas ras-ras kita kebaktin, i bas wari Minggu si sendah, bage pe ertoto kita kerina. I bas kesehatenndu, bage pe pagi hari Senin hasil si mehuli, si luar biasa si bereken Tuhan. Amin. Ya. Jadi, Sitik, aku anak Pancur Batu. Jadi kakakku, abangku Sehat Ginting. Si Namoreh, si Jalan Namoreh. Nande Kristina beru Ginting, ya. Oh, ya, ya. Ya, jadi enda sitik tanda meriah ukur kami, ras-ras kita pulung, ialokenndu. Jadi kenang-kenangen. Ya. Bujur, Tuhan si masu-masu. Ya, banci kam kundul. Ya, bagendam perkenalenta i bas minggu enda. Jadi man banta kerina, banci kita mulih, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Kecilin, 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 kecilin. Kentisik pengumumen man banta kerina. Kecilin. Man bandu orang tua si anakna atena katekisasi, e maka i bas perjumpan sekalenda banci kam reh ku ruang konsistori arah belakang. Mari man bandu kerina orang tua si enggo ndai isebutken gelarna. Bujur.